Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, di video kali ini saya ingin memperlihatkan bagaimana cara membuat konektor masker rajut seperti ini motifnya. Bahan yang kita butuhkan itu benang. Di sini saya menggunakan benang nilon D18. Hakpen saya gunakan nomor 4. Kemudian korek untuk merapikan benang ketika selesai, dan 2 buah kancing. Langsung saja teman-teman. Pertama, kita buat slip knot. Untuk benang ini kita panjangkan saja, fungsinya nanti ketika kita memasang kancingnya, jadi menggunakan benang dari sini ya. Kemudian kita buat 8 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kemudian kita bentuk lingkaran, ambil dari sini, kita buat slip stitch. Kita bikin slip stitch lagi dari sini, lubang ini kita buat slip stitch, kemudian tambah 2 rantai, 1 2. Lalu kita bikin puff. Caranya seperti ingin membuat double crochet. Masukkan 1 benang ke hakpen, kemudian ambil, ulangi sebanyak 3 kali. 2 3. Kita ambil, sisakan 1 benang yang tadi ya, dikeluarkan, lalu ambil lagi, kan, buat rantai 1. Kita ulangi sebanyak 12. Ini buat puff 1 2 3, tarik sekaligus, sisakan 1 benang yang belakang, kemudian tarik, buat 1 rantai. Kita ulangi lagi 1 2 3, tarik, tambah 1 rantai. Oke, kita ulangi sampai kita mendapatkan 12 puff. Ini kita sudah punya 12 puff. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kemudian kita buat slip stitch di sini ya, tadi yang titik awal. Kita buat slip stitch, lalu di antara puff ini, kedua puff ini ada lubang, kita isi dengan single crochet, 1 single crochet, kemudian buat 3 rantai, 1 2 3, kemudian kita buat single crochet di lubang yang sama. Ya, rantai yang ini kita skip, kita ke lubang yang ini ya, yang lebar. Kita buat single crochet, 3 rantai, kemudian 1 single crochet di lubang yang sama, masih di tempat yang sama. Begitu seterusnya sampai selesai ya teman-teman. Ini saya sudah sampai ujung. Setelah ini kita buat slip stitch ya di sini. Kita buat slip stitch.
kita buat 5 rantai. 1 2 3 4 5. Kita balik, kita selipkan di antara dua bunga ini ya. Jadi di sini ada lubang, kemudian lubang yang satunya. Nah, kita masukkan ke lubang yang kecil ya. Kita slip stitch, kita buat 2 rantai, balik, kita ulangi langkah yang tadi, tapi untuk yang kali ini kita buat 7 puff. Ini 1 2 3, kita tarik, sisakan satu benang yang di belakang, kemudian kita slip stitch, buat rantai 1, ulangi sebanyak 7 kali. 1 2 3, bikin rantai, ya. Kita buat sebanyak 7 puff ya teman-teman. Ini sudah puff yang ke-7, kita tarik seperti itu, tidak perlu dibikin rantai. Kemudian kita slip stitch di sini ya. Ini lubang yang besar, ini kita di antara 2 single crochet yang di bawahnya. Kita buat slip stitch, kita buat 1 rantai, kemudian balik, ulangi langkah seperti yang tadi ya ketika membuat bunga yang tadi. Jadi kita langsung ke sini, 1 single crochet, 3 rantai, 1 single crochet di lubang yang sama, ulangi. Untuk puffnya selanjutnya kita buat seperti itu juga, 1 single crochet, 3 rantai, 1 single crochet ya. Terus sampai sini ya teman-teman, sampai selesai. Tuh, 2 3 dan 1 single crochet lagi. Setelah sampai di sini, kita slip stitch di lubang yang ini ya, di antara 2 single crochet. Di antara 2 single crochet kita buat slip stitch ya. Kita ulang lagi. Nah, 5 ya, 5 rantai, maksudnya 5 rantai, 1 2 3 4 5, kita balik, slip stitch di antara 2 single crochet, kita slip stitch, kemudian buat 2 rantai, kita balik lagi, kita buat lagi 7 puff, sama seperti yang awal ya teman-teman ya. Tuh, 2 3 rantai, ya. Terus ya teman-teman, sampai kita dapatkan 7 buah puff. Ini sudah 7 puff. Lalu kita selipkan di sini ya.
kita buat slip stitch di antara 2 single crochet. Kita buat 1 rantai, kita ulangi seperti tadi. Sini kita isi dengan 1 single crochet, 3 rantai, 1 single crochet, single crochet tuh 2 3, kemudian 1 single crochet, lalu kita buat di lubang yang berikutnya sama, single crochet, 3 rantai, 1 single crochet. Begitu selanjutnya teman-teman sampai di sini, sampai terakhir ya. Ya, kita udah sampai ujung. Kemudian buat slip stitch di antara 2 single crochet. Nah, kita ulangi terus sampai kita dapatkan panjang konektor yang kita inginkan ya teman-teman. Jadi ini 1 2 3 4 5, putar, buat slip stitch di antara 2 single crochet, buat 2 rantai, kita putar lagi, kita buat lagi 7 puff, sama ya seperti tadi. Jadi teman-teman seterusnya seperti itu sampai dapat konektor yang kita inginkan, panjang yang kita inginkan. Ini saya buat, ini kan tadi yang bulat, ini saya buat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ya, 9. Ini panjangnya kurang lebih 16 cm. Kita kurang lebih 16 cm. Kemudian setelah selesai kita pasang kancing. Kita pasang kancing di sini dan di sini. Nah, teman-teman ketika selesai membuat motif seperti ini, nanti sisakan benangnya yang panjang saja untuk mengaitkan kancingnya. Caranya, ini tadi kan udah buat slip stitch, di sini kita sisakan benangnya yang panjang, kemudian kita tarik saja benangnya ke sini. Kita selipkan di sini saja benangnya, kita pasang deh kancingnya. Nah, seperti itu ya teman-teman, seperti itu ya teman-teman. Nah, nanti kalau masih cukup ini benangnya bisa kita masukkan sekali lagi. Kalau lubang kancingnya besar, jadi kita bisa 2 kali ya melilitkan benangnya biar lebih kuat. Seperti itu. Nanti sisa benang ini bisa kita selip-selipkan di antara benang-benang ini ya teman.
Ya, mungkin itu saja tutorial membuat konektor maskernya. Nanti kita pasang satu lagi kancingnya di sini. Ya, itu saja teman-teman. Semoga teman-teman menyukainya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.